Ano, solid yung Ulit, loob pala. extreme. Akala ko sacrifice lang yung nadagdag natin dyan. Uy, Pabeya ka isa ron, pa Aman. yun. Pabeya ka ron. Teka lang. Ready. Papasok na sila. Wait lang ha, kalat lang ha. MH kayo ha. 8, 7, 6, Gago ka. 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 3, 2, 1. Para na tayo. Tara. R. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. Pukin ang ina mo. Solid ka, Mau. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Op. Then reso agad. Pasok mid. Ay, pasok R pala. R. Sorry, R. Nakikita Papasok yung pa. ano? Yung patay sa gilid. Ayun, tangina. Top 1 pala ako. Ano ba yan? R. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa, pwede na. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na rin yan. Nameless. O, compress tayo gitna. 3, 2, 1. MH tayo. Pababa. Tara. Ano? Malaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Si Direso. 5. Up. Okay, laban lang. 1. Up. 2. Up. Pamid tayo. Tara, pamid. Pasok mid. Pasok mid na matay. Dali. Sige lang, Ron. Pamid. Okay lang yan. Chill lang tayo. Pamid. Walang mag-chill. Ken pa BL ka na. MH tayo. Pa-check ako call kung ano meron sa ano ha, sa market. Yung Kenan naglalaro. Ito NS. NS 1. Up. Oh, tangina mo na ipit. Up. 3. Up. Perte. Tangina mo na-cancel pa. Solid ka ba? Bakit na? Putang ina ka. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa. Pwede na. 1. Malaya. Gate. 1. Pasok lang dito ha. 2. Up. 3. Up. Pasok lang. 4. Up. 5. Up. Nasaan na si Isaac, madam? Not sure eh. Utang ina mo, APL. Busi mo. Ayan, passing. 1. Up. 2. Pasok tayo, Ron. Tara, Ron. BL gitna sa meron. Huwag ka mag-reso. Huwag ka mag-revive. Utang ina mo, solid mo. Ayan pa. Malaya pa. Kaliwa pa. Sige. Sila pa ang driver na galit. 1. Up. Pabeya kaya? Malaya. Ano, takusa lang pala. Oh, claim mo. Galing oh. Pabeya Ba't kaya? naubos tayo? Malaya ulit, gago. Kaya gang. Unli rin sila, unli. Ayan pa, malaya. 1. Up. 2. Ayaw ko dun ah. Ano mo, wala ka palang Dami ko ribet? ng patay ah. Up. 4. Up. Ang kina kasi bumili ako ng ice cream, naka-ano ako, HPMP. Yun lang. Pasok pa, day. Oo, pasok lang. Pasok lang dito, pasok lang. Okay, pasok lang po. 7, 6, 5, 4, Tang ina mo. 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Alian natin. Takusan lang yan. Malaya ara ah. Sige po. Kita ko po. BL gitna. Pasok lang mid ha. Chill tayo. Okay. Left, right ang ano natin. May mga hitable pa, baka mapitas pa kayo niyan, no? Huwag ka mag-revive. Ay, puta ka naman. Nag-revive na naman. Solid ka pa. Eh, yung yung mga- mga kayo dyan. Kaparty Ayan, ko nga. Nasaan yung mga kaparty ko? Ito si CJ. Oo, sali ka. Pwede ah. Sa extend. Baba. Ready lang. Hintay natin mag-clash. Sneaky si Antonio. Ready lang, oy. Ay, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, graw. Right ata yan. Right ata o left? Left. Right. Banat. 3, 2, 1. Left na. Tara na. Wala nang kwenta yan. kopya patron.
Right. Anthony. Left. L2. Diretso. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Likod sila. 5. Nakatol daw. Up. Oh, likod pa daw. 1. Up. Ito ba? NS, approaching. FS, slow MH, party ko. Push tayo. 1. 2. Up. Ay, buang na cancel. Sabi ako sumila ron. 4. Up. Pasok L na matay ha. Pasok L na matay. Bitaw. Supremacy galing yung kota. O, compress tayo. Marcos pala ako ron. Putang. Compress. Langgol. BL gitna. Palot si Isaac. Nasaan na si Isaac? Party ko. Okay. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara pamid na. Nagkape? Ito no. Gitna. NS, 1. bababa na. Sabi ko speaker. Oh, mid down. Laser. Ready. Laser muna tayo. Hello? Laser muna. Laser. Malaya. 1. Up. 2. Orbit. 3. Up. 4. Up. Putang ina mo. Solid ka, Mau. Image speaker. Kaya pa laser? Hello? Hello? Basta. Dinamimik, ubos. Oh, mid tayo. Pasok mid. Wag. Hindi malimbo. 8, Live 7, 6, Five. Pwede ka naman Four. laglapasan. 3, 2, 1. Lahat ng pumasok pwede na. 1. Up. Gera. Ito pa oh, super betlog. Ready? 3, 2, 1. MH tayo. Tara, galaw tayo pa right. Right. NS likod. Oh, likod daw. NS muna. 1. Up. 2. Up. 3. Laser tayo. Laser. Par 2. Compress muna baba. Baba lang. Hello? Ay, clashing. Compress muna. Compress. MH tayo. Ready? 3, 2, 1. Par 1 na. Go. Akitin nyo. Wala namang mga kwento yan eh. Matik. Ito pa. Galing R1. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Boss. Push tayo. Kaya pa. Meron pa siyempo. Pasok R. Hindi yung kasi po. May extend ang kasama. Matay. Tangin naka-party pala kita puwet. Kaya pala narahamoy kita eh. Pasok R. City. Wait lang, abulin ko. Ayaw. Ready. 3. MH mo, madam. 2. 1. Tara pa. R2. Ay, ito muna. Ligod. Hagdan. 1. 3, 2, 1. R2 na. R2. 1. Up. 2. Up. Sino image ko? 3. Up. 4. Up. 3, 2, 1. Balik R1. 8. 7. 6. 5. R1 na. 4. 3. 2. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Compress kit na. Ready. MH tayo. Compress. Wala tayo CS. 3, 2, 1. MH. Sara, baba na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Angat. 4. Up. 5. Up. Laban. In 3, 2, 1. May MH pa tayo ha. Sorry sa mga nareso. Tara, palip na. Image ko. Takol. Call, wad. Plus na yung press pa dyan. Compress. L1 lang. 8, 7, 6, 5. Oy, compressin nyo na. 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2.
up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. O, compress tayo L1. Pasok L1 namatay. Chill lang tayo, chill lang. Doon tayo sa malaya. Masarap pong tripin. Ito ba yung na-explain ko sa akin na ito may TYR12 that's Chill. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, tara. Pamid, 7, 6, mid, 5, 4, mid, angat, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, Aray ko. Nag-sync, gago. 4, up. Pasok lang mid ay, mga namatay. Ready. Pasok lang, pa. Pasok lang mid, 8, 7, 6, 5, Gol. 4, 3, takusa, 1, up, 2, up. Tangina, namatay ako noon. Ready ready gate lang, wait lang. Angat muna kayo dito. Patay ka, lirbuan ka. Aray ko, Col. Saan tayo, Ken? Bobo ka. Ayun na, gate, push, 1, na. up, Hayop ka. 2, up. Sultan. Ready ata ko sa likod Okay. pa. 5, 4, 3, 2, malaya. Gate 1. Up. 2. Uy, putang Up. ina mo. Tungin talaga. Three. Ang ina naman kasi. Hindi siya magsigaw pa nga lang eh. Labas tayo, labas Sikisita tayo. rin eh. Hayop na yan oh. Aray ko. Labas, Sabi ko, mga labas. kaibigan ko. Tapak mid lang. Ay, naray, naka-rampage. Tapak mid, ready. 3, 2, 1, pasok. Yawa na 8, 5, 4, 3, image mo madam. 2, 1, up, 2, up, putang na lang yung patay. 3, Tingnan nyo. up, Swerte. Extend. Takot na extend yung ano ito ko dragon. kaya pa mid, hello? Kaya pa. Enes, Oh, pasok lang mid. Pasok mid. Pagalingan ng Epes. Okay, ganun. Ha? Ugat eh, 1, Meron up, Leader, Two. zing yan. up. Dami pa sa gitna. Pansin nyo Ang sa ina mo gitna. namatay Extend nga, papansin ako ng extend. Ako walang papansin dyan. Mabigay nga Ron. Salamat. Wait lang ha. Call, paano mo lang ko saglit? Wag ako. Hindi ako makakapatay, gago. Ready, 3, 2, 1, MH mo madam. Sasanay Ready, ko lang sana eh. pa-right. Go. 1. Up. Meron? Wala. Meron, Hello? Arto. Arto. Oh, up to daw. 1. Up, sorry na. 2. Basta. Up. Meron pa mid ah. Ay, ara. Arwan takusa. R1 pa. Pwede pa. R1. 1. Yata na. Lalo. 2. Up. Oh, Wala na, compress wala na, tayo. wala na. Compress. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Nice, it's still na yun, oh. Pamid. Paubos mo na mid. Nameless. 1. Up. 2. Up. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. NS. Pwede na. 1. Up. Ready gate ha. Ready gate. Compress ready. 3. 2. Wait lang. MH mo na pala tayo. MH ka, madam. MH. Oh, may score. 3, 2, 1, tara, baba na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Laban lang. 1, Kumagot, Michael. 2, up, pasok mid matay. 1, up, 2, Hindi na ito magos eh. 3, up, 4, up. Pasok lang mid. Wait lang, Benga, wait lang. Sige lang po. 1, up, 2,
Wala naman sa. Pasok lang mid, pasok lang mid, pasok Hindi, lang mid magtindi. ha. Yawa. Ang ina mo, nadigdig ako. 1, up, Hindi ka 2, na. up. Yawa, inabuhan Sa may mo. portal side pa, portal side, portal side. Wait nyo, Sage, bago kayo pumasok. Gago, pumasok ako. Okay, Karon. Laban, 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 laban. 1, Hindi ka up, po ano. 2, up. Saan si Tita Sophie? Ay, dito, Ah. Arbox ako, Arbox. Eh. Pasok lang mid, pasok lang mid pala, mid. Sumama na lang Ang mag-speed. ina nyo. Mga bobo. Pasok lang Sabihin mid, nga, pasok Rod. lang. Inspiran. Thank you. Like Jun. Ay, kay Mid, Uncle mid, Jun na lang mid, pala mid, magpabil. mid, mid. Pabil nga Uncle Jun. Yan o. Wait lang ha, wait lang. Wala pa akong buffs. Ready. 3, 2, 1. Image tayo. Pa-right. Ang ina mo, mali. Ay, nakataligod. 1, up. Push, 2, up. 3, up. Push tayo. Huwag kayong matakot. There. Patay tayo. Eh. Nakapag-warm up pa naman ako kanina. Eh pa, James mo, 1 up. Puking ina mo ha. Ay, sunod ka lang ito. Ready. 3, 2, 1. Baba tayo, R1. Baba, R1. NS, 1. Up. 2. Up. R1, pasok. Ay, buwan. Sa kanertan. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Pamid na, tara. Tahimik lang ako, Kuya Bugi ko. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ay, napatay buwan. Push. Gate pa. Hagdan. 1. Up. 2. Up. O, compress time mid. Ready. Papasok ata. Dali. Compress mid. Pasok na lang ng Oragon. Ready 8. Wala pa. Chill lang tayo. Compress tayo. Tapos na yun. 3, 2, 1. Tara pa left. Ay, MH. Medyo One. MH ka pa. Up. 2. Up. 3. Up. Angat. 4. Up. Ubus na yung gitna nila oh. Ubus na yung harapan. Pero, tewa na yung likod. Tes. Ayan pa. Marami pa. Nasa ano pa. Supremacy pa. Nisundot sa Putang lambot ina, ng mga solid. buwan. May mo si Kon, may pidiya, may. Takusa pa. Ready. 5, Kunin dito, 4, kunin dito, bigyan. 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok lang dito. Pasok lang po pasok lang po. Sakit isla, eh. Ready. Puwet, asan ka na, puwet? Ito, Yung 11. 225. Nasaan na ba si ano? Wait lang yung eyes na. Abutin mo ako. BL ka BL. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba. Pamid. 1. Up. 2. Takusa. Likod nyo ha. 3, Ito na ba? Up. 4, Pabil ka, sa akin na lang, Michael. Ay, 5, what? Cancel. 6. Up. 7. Tuloy na Up. cancel ba? Mid lang muna. BL, gitna. Ay, ka na plus 9 ka, pero Wait nag-ES lang, wala pang plus 9 ay. Wala pang plus 9, wala pang MH. Wait lang, Ram. Wait lang po. Wala pang ano MH. 3, 2, 1. Tara, baba na. Pa-right. Badge na. Right. Kakapasok lang yan. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4, Ay, up, Tangina, lahat ng Five. binito ko cancel. laban lang, 1, up, Ay, uy, 2, up, Monitor. Putang ina. and minus pa, 1, Swerte. up, Nice, tayo sa bukas. 3, Kaya up. Pasok lang right, Madam Xiao. Sandali lang, Hindi ako Beka. dun. Si ano kasi, si Isaac. Wala siya Ano sa nangyari? Discord. Nasa kabila siya. Kaya Natuwa mo? ginaguide ko. Oh, sige. Pasok lang right. Babs, Pagaling ka na. Parang Yun ka. Pete. Sabi ka, Pasok lang dito, pasok lang, marami pa. State run. Marami pang kalaban, sige. Singgit as Peter Aaron. Wah! Singgit ng buharan. Ibang yung singgit. Si Peter sa singgit. Ready, pasok right lang ha, pasok lang right. Ready, MH tayo. 3, 2, 1, tara baba. Ito na, Enes. 1, up. Putang ina mo, nasaktuhan pa ako dun. 3, up. 4, up. ina naman. Mamatay Uy, sumigaw. Nice one, sigaw ka na. Nice one. Yan. Pasok right tayo, pasok right. Peter. Malaya, gitna. Oy, 1, up. Putang ina mo, di ko nabitaw. 2, up. Ayan din. Ayos ka Three. lang. Up. Ubus yan, Toy. Diyan lang kayo. 1, up. Pasok lang dito. Right. May pwede bang maghatak? Nasa waiting kasi isa. Atakin ko na. Ako na mag-attack. Teka lang. Ako na. Isaac, do you copy? Hey. Hello? Preso. Nasa kayo, Beng? Ron, bunot Right, ang right, mga right, sable right. board yan, Ron. Tayo na nangyayari sa'yo, Ron. Bunot ang mga sable yan. Nagiging bobo. Putang inang yan. Pa-BA po. Ready. Ready. Right lang. Pasok lang right. Sige. Pasok lang po. Ano yan? Ready. Compress. Ready. 3, 2, 1. Baba Tayo na. na. Let's Beng yung go. PL binigay ko sa'yo. Pata sa akin. Binalik ko lang. Okay, baba mo ako. Angat kita. Hindi baba. 1. Nag-headly ah. Oh. Ako sa. Bumangon ka at makpakarami. Putang ina mo. Mid lang tayo. Mid lang. Compress muna mid. Huwag masyadong advance. Ready. Emish mo ka, madam. 3, 2, 1. Right na. Right. 8. Teka. Likod na. Pugin mo supremacy. Putang ina. 4, 3, 2, 1. Tara, palip na tayo. Ito na, pababa na, oh. Wala Walang angat. Laser muna. Laser. Ito na, malaya. 1, Malaya. up, 2, up, 3, up, 4, up. Niklas, huwag ka mag-revive. Gusto kayo. Pasok mid na matay. Hello? Mid. Angat mid na matay. Angat mid na pa. Ano pa? Baba. Eh, tabol na yan. Okay na ni Ken, oh. Uy, Ubus. damay mo ako. May isa rin ako. Pasok lang mid. Ken, bengi kami, Ken. Rocky, nagpipiyo ka pa. Ito na, NS. 1, up, 2, Putang ina mo, naka-cancel. 3, up, 4, Nasaan, Ken? 5, up. No reason. Malaya pa. 1, That's Up. baboy. That's Two. baboy right there. 3, up. Malaya. Ubus tayo? Di pa ako tapos, Hindi. Day. Mid, pa pasok kami. mid. Sige lang, pasok lang mid. Tapos niya, gago. Inabos na ako. Extend talaga, Kol. Nakita tayo, Kol. Oo, wag umiyak. Ganun talaga. Pasok lang mid. Walang Bounty 1-7 ako. Huwag kang mag-revive, ha? Pubo ka.
Bobo ka. Sorry, sorry, Ay! sorry. Pasok lang, mid. Meron pa. Parabit na, parabit. Pero pa, marami pa sa mid. Ayan. MSC, huwag ka mag-airway ba? Paubos na, paubos na. F5 ka, Tito Sosi. Nice one, Tito Sosi. I love you. Pabiya ka rin. Nakita mo ako doon, Michael, napagod. Ready, ready, NS. Galing right. Wait lang, chill lang. Patay kayo kay extend. Pukin ang ina. Ba't ganun? Ba't one hit ka? approaching, Beng. Manggagaling sa gate. Oh, malaki daw. Galing gate. Gate. Dito mo na. Wait lang, chill lang. Hintayin natin sila mag-clash. Ready. Titingin ako. Laser. Nasa laser. Gago. Pasok mid lang, Isaac. Ready. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Op. Laser. Diretso. Laser. 1. Up. 2. Up. EW kayo, Three. napansin, no? Up. 4. Up. Laser. Sige, diretso. 1. Up. Kaliwa, Two. makapal. Up. Ang ina mo. Akin na yun eh. 3. Up. 4. Up. Aaron, huwag ka mag-revive. Beng, ako kaya i-resume mo, Beng. Hindi Gago talaga ka? mag-revive. Utang ina mo, mayroon pa sa likod ko. Sakit na extend ah. Kaya pa. 1. Up. Pasok mid na matay ha. Mid. Ba't extend kin? Wala naman siya top yun eh. Hindi mo ba nakita yung Ayala? Kung pansin nyo, extend can archer bracket yan. Bobo na ito ni Ken eh. Pasiti. Pinatay ka sa ko, gago. Patayin yan? Patay dyan. Mid up. Pasok mid. Wala di pa kami gagalaw. Hindi ko ako makita si Antonio eh. Dito lang siya Ready lang. Bibigtigin ko nga eh. 5, 4, 3, 2, 1, MH na galaw. Left. Ito si Antonio. Huwag na huwag yan. Ito, nagpiyo to. Wala. Baba. Hindi tayo magka-L to. Okay, Low Right, MH Beng ha. Low MH siya. Seryoso? Low MH kayo? R2. MH. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Sabi ko. Ready pa ako sa galing R1. 1. Up. 2. Putang ina mo. Up. Push nyo nga. Okay. Push. Okay po. Papaps ako. 1. Uncle. Up. Uncle Jet. 2. Up. 3. Up. O, pasok Kita mo yun? Pasok lang right. Ano na pag nagtulak si Taro. Enis to, galing Arto, NS, galing R2. 1. Up. Ano tayo nung sunset, Up. ito ba? Gate pa. Three. Gate pa, Supremacy. Sige lang. Kasama siya ang ano. Malakas ang loob. 1. Up. Ito pa, malaya pa. 2. Up. Kaya pa isip pa tayo dyan, kaya mo, kahit saan ako pumunta. Aray ko. Pasok lang right. Bakbakan tayo. Yung TRNX solid. Hindi, nakayo lang. Apiyo? NS pa, 8. 7. 6. Okay na mo. Ang Five. sinasabi Galaw mo. doon. 4. Nicholas, huwag ka mag-revive. 2. Putang ina mo, swerte ka. Ako nga kasi sabihan mo, ako hanapin mo. Ayala. Paano kita mahanap? Hindi kita kaparty. Bala ka dyan. Wala ka dyan. Kita, One. trap na na. Ito na tayo city, Two. kita. Ano yan? Up. Maglalaro tayo para city. Up. Pasok lang ako, oy. Pasok lang dito. Kailangan ko pa ng kapal. Yung queen, nasa gitna, 1. Up. Asan yan? Asan yan? Akin na yan. Gitna, nasa gitna. Wala na. Nag-SP na, nag-SP. BL, get na. Ready. MH tayo. R2 tayo. R2. Kaya mo abutan yan tayo, extend. Baba. Yun lang, runtime error. Swerte. Up. Utang ina mo, Diablo kang bata ka. Tanga. 3. Up. 4. Up. Inaas niya, ang ingay ng bunganga ako eh. Up. Ay, akin yan. Che. Sarap. Pelwan. Sarap yan. Okay na.
Nice one. Sing pala yun. Ayan ang mga gusto ko eh. Ang mga gusto kong kakampi. Nasasarapan. Second time around, nakakatapos yun. Ay, may kada Puta tayo ka may na, happy mura. Valentine's Day. Tulaki oh. Tumagos. Pasok left, pasok left, pasok left. Tito Sosi, ano, MSG. Baba sa primacy. Sige lang kuya ko, hindi naman nakakit yan eh. Kidot, galit na galit oh. Ay, nakapagpapul eh. Sige na. Ready, nagising ready, na ako. ready, ready, ready. 8, 7, 6. Baba tayo ha, baba na. 5, 4. Attack tayo, attack. Parwan. 1. Up. Nice one. Uy, double kill gago. Solid. Parait, parait, parait. Uy, gago, bakit umakit ka? Aray ko. Angatin nyo na. 1, Nice one. First 2, one. Swerte, nasa Aeron po. 3. Up. Sakay, 4. Beng. Up, right. Putang Nasa ina. right. Hindi man lang nilabas ang puta, Diablo. 1. Dami. Up. Right, right, right. Pasok right. Pasok right. Okay na kina mo. Pila ka? Huwag pa mag-cast Kanina paper. pa sigaw ng sigaw. Wag, yung- wag, wag! Extend, oh, sa gate, oh. Kenyo! Extend sa gate. Baluarte niya talaga. Pas. PW. Beng, oras siya mo, Beng. Beng, Eme Marako, Beng. Wala akong resu, wala akong resu. O, Eme Marako. O, nasa baba ako. Ang galing, Damage oh. Ang tayo, galing, ready. oh. 3, 2, 1, tara baba. Na-record doon? Mid, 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 mid. Angat, angat, angat. 1. Up, Diablo ka, Antonio. 2, up, Si Peter, may dua lagi. 3. Up. Hindi mo po ako inano. Ito nga lang. Nice one, double kill. Pwede mo pag-ipat ka ng buwan. Ay, hindi sila. Big siguro. Rocky, naka-video. Sosa, patay ka na. Buti naka-cancel pa nila. Oh. Ready, ready. Gitna, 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 Sa gitna. city nga ako. Harap, gago. Ready, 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 ready. Emish mo, madam. Bay check. Thank you. Si Aaron doon, walang 3, city. 2, 1, tara baba na. Sige, Palep. kala ko sakali. Roller all the time. Let's go. 2, up, 3, up. Ang lakas ng bangis ah. 3, up. Baba na tayo. Hello. Hello. Alaya. Ay, putang ina mo ako ba nakuha? 1, up. Hindi ko nakita. Nakatingin ako sa L1. Hindi gumalaw, gago. Pasok left, pasok left ha. Uy, uy. Agoy. Yaki, ko na doon 225 ha. Putang ina mo, solid ka. Muntikan ka na. Mali pa ng pasok, bobo. Sino yung kanina? Yung ano? Si Kenan. Si Kenan, si Kenan, si Kenan. Asa ka, Kenan? Asa Discord ka ba? Dito ako sa bahay, kuya. Pasiti, pasiti, pasiti. Pasiti po. Ready, MH tayo. 3, Namali ang pasok ko. 1, MH, tara push, baba na. Paribit Ayun, po, sa likod. paribit. Ang ina mo, bata. Paribit Asa po. na huli kuya mo? Thank you po. Saan punta? L2? Ang ina mo, Jay, ah. Sige, diretso, L2. Sige, diretso. 1, up, Ang libro. Bro, putong ina. Lang. Sakit. 3, up, 4, Ay, sabi na. 5, up. Dudy, sila Dudy. Ayan na, malaya. 1, up. Ay, tao sa pala. 2, up. Push tayo L1. Push L1, push L1. Papasok pa. Laser, ah. NS. NSL1. Kaya na kayo. BL. Nasa Discord tong bulik. Okay na, Michael. Tony Chopper, naka-BA na. Bunker Boys. Sige, punta nyo. O, compress na. Dali, dali, dali. Dali. Ito na. Sino yan? Wala pa. 8, 7. Ubusin mo natin to. 5, Arto yata magagaling malaya. 4, 3. Hindi, nag-flashing sila. 2, 1. Push na. Roy ko. Putang ina mo yun. Putay pa Ready, yun. 3, 2, 1. Tara, baba na. Ganda ng wave. Parang bobo lang. Parait. Push ah. Push. 1. Up. 2. Up. 7, 6, 5. Box pa. Oy, box. 2, 1. Box na. 1. Up.
up, 3, Nasing Up. mag-repeat ba? 4, up, 5, up. Nung wala ka na pantay doon. L2 pala, puking ina mo, solid ka mo. Singgit speed ko na. Elto nga. Elto silang galing eh. R2 pala, R2. Laban. Putang ina mo, namatay ako. Gitar. Pasok lang tayo right. Ice Rocks, ano? Namatay ka na dyan. Ice Rocks pala. F7 ata yan. Extend nyo, extend. Saan, cancel. Ready. Ready lang ha. MH tayo ha. 3, 2, 1, tara baba na. Wala pala tayong FS no. Mid. 5, 4, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, ang dami. up, 4, up, How many? 5, up, 6, up, 7, up. Ay, hindi pumasok. Long MH, pukin ang ina mo. Ish. NS pa. Ayoko na dyan. Pinapanat lang ako. Saan ulit yan, mid? Mid. Papasok pa. Buti naman umiwas ka. Call pa City nga, call. Palambeng. Nice one. BL gitna. Ready. Meron. Kaya Jun, MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara pa right. Napakapasot ko bang ba? Wag! Putang ina, sinolid nyo. Aray ko, pinalo ko yung tatlong ano. Sige na, pasok na. Wasakin nyo na. 1, Ako nadamay. up, 2, up, Nag-slide. 3, up. Kaya pa, wala na, papasok ha. Nakapasok kayo ng pasok ya. Ayaw nyo na? Putang Sige, ina. pasok na. Solid nyo, men. Up, 2, up, 3, pasok. 1, up, right, 2, up. Pasok lang, right. BL gitna sa meron. Ready, ready. Damage tayo. MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, baba na. 78 score. Mid, angat. 1, Double kick agad. nice one, double kill agad, ang galing. 2, up, 78 pa yung score. 3, Isang tuntok, up, dalawang bulak. bumangon ka at magpakarami. 4, up, Git. git daw. Git. Malaya. Malaya, ready. Wala, hindi pumasok. Dito lang, ito yung mga tangusa oh. Busin nyo pa. BL dito, tumakbo. Ilang. Sakit sa tiyan ah. Pines gitna. MH tayo lahat, ready. 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Pa-right. 1 up. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na tapusa. 1. Up rin, oh. Galing arto pa. 1. Up. 2. Ay ako, sabi na, Baro. 3. Up. Sabi ni Barbie. 4. Up. Ubusin mo, Kuya Jer. NS pa, approaching. NS pa daw, aray ko. 1. Ina, hindi ko nabitay mo kasi. 2. Up. 3. Up. Nandun na po isa ko doon. Ubus pa. 1. Up. Ariano, aray ko. Up, up, R. 1. Up. 2. Up. Ay, namatay ko yung Pasok ka na matay. Utang na, solid ng commander nyo, sumisigaw. Yeah! Supremacy. Ako lang. Verifying. Gago na kayo. Bahala na dyan, Hindi nyo ba kaya si Galarpe? MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara, baba. Ayan yung supremacy doon. 1, up, 2,
Up. 3. Tangina Mali. sabi Ano na. nang ginawa ko? Ang angas ko kasi. Up. Putang ina mo. Menes pa pala dun. 5. Up. Patay ang boko po nan. 6. Up. Ubus tayo lahat. Bakit agad ako dun? Labas muna. Labas muna. Labas muna. Labas muna. Makukuha. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Makuha na ba? Dead ba o hindi? Sino pala utin natin? Si Madam Shaws. Madam Shaw. Sabi ko Nice si one. Madam Ri. Ayaw ni Madam Ri. 3K, no? Nakuha na. Utang ina mo, nag-runtime error, solid. Buti na lang, hindi ko na M-space. Sa akin nga eh, hindi ko na space eh, kaso nag-lag eh. Ready lang. Huwag mo na magpamadali. 3, 2, 1, ito, 8, 7, 6, dito, uy. 5, 4, 3, 2, 1, pwede na nameless dyan. Takusa, 1, up, 2, up. Yung ulo mo. Biskop, 1, up. O, ang ina mo, 3, 2, 1, tara, baba. LLL. Kawawa naman hindi kayo dot. Low MH ba yun? Left. Laser. Laser daw, laser, 1, up. Ano na? Hindi ko nakita eh. Sorry na. Kailang. Okay. Kaya bumaba malaya. L1, baba. Pasok mid na matay. Puta ka na Kaya na nagpapareso ako, hindi ako nireso. Ngayon, nagreso ako, hindi naman nagpapareso. Eat supremacy. Putang ina, off ko nga tong reso ko, bahala. Wag yo. Mamaya maisan mo ko eh. Mid, pasok mid. Kita ka pasok mo, dito makdo. Sinitiyan kita. Ayos. Thank you. Ready. J8. Uy, gago, yun nag-shot ng weapon kanina. MH tayo, 5, 4, eto na malaya, dito lang, entrance lang, wala Papasok pa ba? yan. Eto muna, Matuto tapos na yan na, eh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, takusa, putang ina naman tayo po nun. Gate, Ano ba yan? Sasaw-saw yan. Huwag ka mag-revive, oy. Nice one, Nong. Sarap mo na, FTL mo, no? Flashing bababeng. NS Oh, na lang. MH tayo, dali, ayan na. Push na doon. NS na lang to, NS na lang. Solid ka, Mau. Hindi, nagpatayo na, sumigaw na ako. May MH pa kayo? Laser Party. tayo, laser. Sige, diretso na. Malaya mid. Ready. L2 tayo, Sige L2. na, kay MH. 1, up, nakaisa kayo. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. L1 pa, angat, L1. Wala ko reso. 2, Paala nga kayo. Likod. Malaya. up. Oh, Arto lang. Oy, Arto lang. Itong inapatid naman ako dun. Sabi mo kayo, Ano solid ba? lang, men. Ayan pa, R1, 1, up. 2, up. 3, up. May una bito doon, walang nakain. Up. Takina. Ano bulik? Tapak L. Tayo commander. Wala nga eh. Oo. Pasok L. Lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. Takusa. 1. Up. Putang ina mo. Paano ako namamatay? Okay lang yun ang dudi yung Yung buko. gaming dyan na sanay bumilang ng 8. Padudi. Diablo yun. Marereso mo ko? Nice one, Eros. Thank you. May MS ka, madam? Positive nga, call. CD ako, Ben. Aray ko, CD pa. Compress mo na. Ready lang, oy. Malaya, oh. 8, 7. Dikitan nyo na. 6, 5, Natan nyo. 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. 2. Oh, putang ina. Ano na naman ako. Tangina mo, Enma. Sayang plus 9 mo sa akin. Up.
4. Hindi ako namatay ko buo. Super tarot Gate ka pa, ha? gate pa, gate pa, gate pa, gate pa, gate pa, gate pa. Yun lang. Huwag ka mag-reso. Pumasok pa, pumasok pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. Step ka namatay. 2. Up. Putang ina, ang dami. Saan na ako pupunta? 4. Ligaw na eh. Up. 5. Up. Paano yung sigaw? Up. 7. Up. Kaya pa, kaya pa. 1. Boss. Boost tayo. Sila. Hindi man lang. Ay, naku. Nice comms, nice comms. Pasok. Ah? Ang ina pa sigaw na eh. Ah! Sigaw to. Yan pala. Wait lang kayo na. 1. Up. Putang ina mo, solid. Wala ko reso. Sulit ka. Sulit ka, men. Sabi mo muna. Sulit 7. ka, walang tumagos. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. 2. Up. 3. Ang Up. ano nyo, tama na yung nakaisa kayo Ready? sa akin, ha? 3, 2, 1. Tara. Baba. Ayan na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ang ina 4. ng supremacy, oh. 5. Palit ako, gang. Angat. Parwa na tayo. Parwa na. Ito na, tier YR. 1. Up. 2. Up. Pasok mid na matay, ha. Yun lang, putang ina mo. Hindi Up. pumasok siya. Kinakancel. 5. Up. 6. Try that. Up. Wag lang aangat ng R1. Pangat tayo R1. Mid. Angat tayo mid. Pain. Ayan pa, supremacy pa. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Takusa pa. Wait pa. Madami lang CD mo, madam. Gumalaya. Wala pa. Tarap Hindi ka na kahit isa lang. Isa, wait lang. Pasok yun, Boss Mike. Ang ganda ng skill ko dun, no? Mamaya na, pag namatay ka. Walang. Solid ka, ma'am. Kaya ayoko maglaro, eh. Ang dami ko napapatay na tao. Labas tayo. Labas. Tapak L. L. Pasok L. 8, 7. Wait lang ha. 3, 2, 1. Ito lang, wait muna. Sig muna tayo. Habulin nyo. 1. Up. 2. Up. Ayun na. L2 ba? 1. Up. Epet mo, Ben. Dali. Nice one. Putang ina mo, solid ka. L1. Ginong kasi nga kay Dad. Thank you kay Dad. L1 muna. Nice one. Ang buti na lang, puro trauma tong mga kaparty ko. L1 muna, walang habol ya. Dito lang, L1 lang. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. MH, sa baba. Tomido, marami. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Uy, Calypso. Nagawa na ko lang candy. Pasok mid. Ako na kayo. City po. Salamat po. Sorry na po. Dapain ako. Pasok lang mid ha, walang magmamadali. Nasa right kalaban natin, nasa right ha, MH tayo. 3, 2, 1, tara pa push. 1, up, Ang ina kasi. 2, Bobo ni Kato, hindi sumunod. 3, up, 4, up, 5, up. Angat, tennis yun oh. Tapak mid. Ay naman, nakalusot na ako eh. Pasok kayo mid ha, pasok mid. Wala na po tayo. Ganda ng pwesto ko doon.
Pasok mid ah, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Una. Chill tayo sa mid ah. Chill lang tayo, chill lang. Right left ang kalaban ah. Chill lang. Ready lang po. Wala pang clashing. Nasa right left sila. Ito na, left ah. Ready ah. 3, 2, 1. Tara, laser tayo. Aray ko. Sunod kasi kayo na sunod. Swerte nyo. Ito sila. Push. 1. Up. 2. Up. Konti lang yan. 3. Up. 4. Oh, Up. boy, extend wala kumagin. 5. Up. Putang ina mo naman. Diyos mo ka. Ano, ubos tayo? Kaya nga eh. Huwag na tayo Pasok lang gumatin. pasok lang mid. Kaya mo sa kanila yung ganun. Huwag natin bigay ang gusto nila. Mga kasama para natin may sinusubo yung katawan. Putay na naunahan mo ako dun ah. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba. Pel 1. Wala. Laser. Parto tayo ha. Parto. 8 minutes. Last clash tayo. Ayun na nga, Nigel. Verifying. 1. Up. 2. Up. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1. Up. 3, 2, 1. R2 na. Compress muna. Ito, macro lang oh. Swerte. MH. Macro lang. Putang ina mo, swerte. Macro lang. MH tayo. 3, Ram, 2, pareso. 1. MH tayo. Tara, push na R2. $31 yan, Beng. May oras pa. Sige lang, kuya. Oo, huwag na yan. Angat. R3. Ano lang? Akin yan, puta. Hold R. Swerte. Push. Push tayo ha. 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. 2. Ay, break Up. ko. 3. Up. Naki. 4. pa ako niya tuto Up. ko. 5. Malaya rin Up. ang Tapak L. Res pa ako. Boss pa rin sila dyan. Makukuha. Gag. Makuha. Makukuha, Beng. Ubusan. Top 3 revive natin lahat, ha. Tapak L. Pasok L. Pasok. Nakuha. Mirag yan ah. Sa taas. Pasok L. Ikaw, Beng yan, Beng. 8. Ito muna. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Naipit na naman yung right click ang puta, hoy. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok lang dito. Pasok lang. Putang ina mo, Kuya Jar. Hindi na ako mapagreso. Swerte talaga. Nirereso ako. Hindi ako nagpapareso. Inspiran. Laya. Left. Palaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Boss. Pasok lang. Pwede, huwag ka mag-revive. Putang ina mo. Diablo. Gate. Natudi. Ready. Kailangan na natin nakyatin to. Ready, compress. 3, 2, 1. MH tayo. Angat na. Lumayo na naman ako. Pang 11 na. Kaya dyan pa, ano ako, dyan, rebit lang. L2. Wala ka sa likod. Putang ina mo. 2. Up. 3. Up. Pare-reso. L2 lang muna. Wala ako. Oh, ready. 3, 2, 1. Pel 3 na.
Push, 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 push. Naubos sila Angat. ng BZI. Angat tayo ha. Ready? 3, 2, 1. Pasok. 1. Up. Ano, 2. mali na natutukan. Ako nag-error, no? 3. Up. 4. Ina, pangit tutukan ng kabila ang puta. Tapak L ha. Tapak L. Sink. Basta Genes, men. Wala, Basta men. Genes. Tapak L. Tapak L. Wait lang kaya, Aaron. Wait lang, Aaron. Pasok L. Pasok. Pasok. Saan ka, Aaron? Ay, namatay pa. L kami, Ken. Pasok L ha. Pasok L. Pasok L. Ready? 3, 2, 1. MH tayo. Peltre na. Tara. Dali. Walang NS doon. Dalihan nyo. 29. Sige. Ubus to ha. Ubus to. Walang mag-revive. Resto-resto lang. Labing bimo, bing. Ano mo? Pasok! 1! Up! 2! Up! Reso, ano mo kagad? Oti mo kagad, madam. 1! Mo swerte. Hindi naman ako. Oti nga! Yung oti! Hindi kita, hindi matutukan yan. 3! Up! Gate, Gate pa! malaya. Gate! 1! Up! 2! Up! 3! Up! Walang mag-revive! Gate lang! NS pa! 1! May OD, Archer, tingnan Archer. Up! 3! Up! 4! Up! Pareso nga ako. Nasa may OT side. Patay pa ako doon. 40. 40. Up! Pareso ko Six. yan. Zero. Pwede na cancel. 1! 50. Si Archer. Patay, Archer. Patay na. Pareso Walang ko din. mag-revive! Walang mag-revive! Skill cooldown. Inspire ka, kuya, ano? Pareso ka, Day. DL dito, Macro. Boss Mike. Okay na. Skill cooldown ba? Saan kayo? Ito, 1 up. Ayan na, malaya! 1! Ako sa. Up! 2! Up! 90. 3! Up! Walang mag-revive! Diyan lang kayo! Nice one. Ready lang. Reso tayo malaya. Ay, malaya. Ito. Swerte, bilit ng city. Sayang, mag-iisi. Ready lang ha. Pareso daw. Tangina, hindi na umangat ng 150 yung account ko, yung ano ko. Eto na, TYR. Malaya, ready ha? Pag sinabing abante ha? Ready lang. 2 minutes, 1 minuto. Nag-miss. Ready. Sige, maghintayan kayo, mga bobo. Ayan ang abante. 1, up, 2, up, 3, atras. Atras lang. Okay, mate. Ready, abante. 1, up, 2, up, 3. Ay ko. Oh, MMR ako. Reso nyo ako. Halo. Chill lang. 1, 4. up, 2, up, 3. Tangina, Pareso super ng kantot buhay. pa yung nareso ko. Ano sinasakit na? Supreme pala. Bago reso ko, nagyan ko isipin dito. Ready. Supremacy pa ha. Pag sinabing abante ha. Chill lang. 19 seconds. 18. Pag sinabing labas. Ay, hindi, wag na natin labasin. Labasin pa ba natin? Wag Oo, na. susunod, Ito lang. susunod. Ito lang muna. Abante. Kot. Chill. Chill lang. Paklasin muna natin. Compress muna tayo. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Labas na. 1. Takbo. 1. Up. Ang ina mo. Up. 3. Up. Galing ni Kento na nabuhay ah. Ano kay dat nila papatay? Abutan mo pa ba ako? Nice tayo. Batay pa. Sabi na eh. Tangin eh.
Alam ko na nasa isip mo, boy. Diablo ka talaga. Tarantado nagpiyon. Nakapatay ka ba? Nakadalawa. Patay nga 60, no? Gusto mo ko, boy? Preso pa kita. Swerte mo naman. SJ. Tatakbo Ay, nabas, ako, pasok. tatakbo ako. Gusto ko kayo magbuhat.